Znači evo, danima nisam ništa snimio. Na putu sam za, nemam pojma, neki pičku materinu, neku u Zagorju. Idem po Branik, prednji, drugi, jer sam baš je trešćina. Idem da čirit felge upravo. Danas mi sestra dolazi iz Irske. Tak, uglavnom, vozim prema Zagorju i to. Vidimo se. Bili smo u Zagorju, kupio sam Branik i Lip. I sad se vraćamo i kao kojim ćemo putem da odem tu desno za autocestu. Kao, ma ne odi kak ti navigacija kaže i sad smo na zagorskoj strani Sljemena. Što je meni super, ali draga koja je odabrala put umire. Mislim, jako lagano vozim, ali ovo je famozno. Znači sve što nije htjela da se dogodi, se dogodilo. A sam obećao da ću biti dobar i da ću lagano voziti. Hairpin, deja vu, I have been in the... Nikad nisam vozio ovu stranu. Kako se ovdje dešavaju ovakve stvari kad si ti sa mnom u autu? Ajde objasni. Sve što ja želim da se desi, a ti ne želiš da se desi samo kad si ti sa mnom u autu. Tad mi se namija iza. Sad nadalje si za uvijek sa mnom u autu. Strugalu. Ja sam zaboravio svoj lijek doma i trenutno me šiba panika, mislim nije panika, disocijacija, if you will. Ne znam kako da opišem taj osjećaj, ko zna. I biti disociran i depersonaliziran u šumi, po noći, po kišosnijegu i vozit je najgora kombinacija stvari. Jedino kad može postati gore u ovom momentu je da pojedem trip. Eto, doslovce. Ja ovdje nikad nisam bio. Slobodno progovoriš. Da, ja nikad ovdje nisam bila. Ja Da vidim. Pazi, ležeći. Da, vidim. Ali da, sad vidiš, kad sam ti rekla. Ja plačem, doslovce mi suzica ide. Još mi je smiješnije to kaj ti ne govoriš ništa i kaj sam šutiš. I sad će ljudi misli da sam lud. Znaš sam se počeo sad smijat kod djeda od 70 godina kad priča vic i onda usred vica i zahriplje i onda krene kašljat zato kaj zapravo ima rak. Volim te. Ne smiješ ne reći nazad, volim te. Kaj? Ne čujem te, a oči su mi na cesti. Oj, slatkišiću mali. Svaki put kad se nešto dobro događa, ja ne snimim. Onaj dan nakon kad sam išao u Zagorje i nakon onog Sljemena, prekjučer, dakle, sam otišao na večer opet, to jest usred noći opet na Sljeme. I zabio auto u zid. I strgo prednji branik, naravno. Sva sreća, taj dan sam kupio drugi branik. Tak da sad idem po sprejeve i dolazi mi hrpa dijelova sa race shopa danas. Tak da prvi dio dijelova je tu. I onda ćemo vidjeti kaj ćemo danas sve stići napraviti jer je sad već tipa 11, pol 12. A ja moram staru furat na neki pregled oko 3.
pokušat ću najviše kaj mogu napraviti. Auto je dosta življe od kad sam stavio granu, a još nisam ni napravio ostatak ispuha. Možda ću čak čekat neko vrijeme da napravim ostatak ispuha, jer nažalost ovi tu iz All for Honda, otkud sam naručio još dosta dijelova, oni mi trebaju poslat stražnji lonac, a nemaju ga na stanju, pa sad natežemo, hoće mi dati drugi, šta ćemo, pičke materine, tako da ali mislim da ću da čak napraviti auspuh prije, možda čak sutra, pa bez zadnjeg lonca, pa nek bude kao skoro pa straight pipe koga jebe. Bomo vidjeli, ne? I sad smo u situaciji da treba pošpricati ovo sve i treba pošpricati zadnji branik i treba pošpricati prednji branik, a sve to je jako zmazano. Jedan brzinski mini wash. Uzmi ga. Pa uzmi ga. Jeboti bog mater glupu. Go. Dosta nevjerojatno, ali ovo sam ostavio na auto pred kućom i još uvijek je tu. Bog je velik. Evo, auto je opran tamo gdje treba biti i kombinirke su u autu sa mnom. Mislio sam ih ostaviti pa i na gepeku da vidim je li Bog uistinu velik. On se sjetio da sam ateist i da Boga nema. Miči se baba, jebem ti, što hoda, jebem ti, sunce ti jebem ko vrčavo. Idemo. I ti u suprotnom smjeru, jebem ti, jebem i tebe. I tebe sa lojtrama jebem, i tebe jebem, Bog te. Sve vas jebem. I tebi šta ti je senzor na getribi za rikverc ošo, i tebe jebem, da te jebem. Dobro, dosta sam jebo. Idemo u posao. Uglavnom, zaštitio sam ove glavne dijelove koje bi se mogli dati pošpricat koliko sam mogao, a mislim lažem, koliko mi se dalo. Provjerio sam gume, malo sam im jebo mater, dobile su na Sljemenu, ali dobra, još uvijek je dobra. Opro auto jesam, sad ću preći sa antisilikonskim još jednom da se bolje primi sprej i pošpricat to sve. Jako je lijep dan, treba to iskoristiti, ali ja se jako žurim. Nećemo ići u detalje. Sprej je super, ali ja sam idiot. Ovo je jako dosadno postalo, pa ću ugasiti kameru da ne trošim bateriju. I evo bio je gospodin delivery, da vidimo kaj smo dobili. Bog me, lončina, komadina, dobra. LCA, Kang 2 Racing, iako nekako sumnjam. Tiple, Hood Razer jer mi
Dara. Jedinice. Za bumper tow hook, držač za radijator, silencer, za akumulator, još ovih, top. Aha, ništa se ne vidi. Jako seks. Da, jako seks. Ne znam zašto, ali me ovo jako veseli. Izvršno. Da prođemo kroz to šta sam napravio. Stavio sam tow hook. Friend mi je rekao da sam šilteraš i hondaš, ali boli me kurac, meni je to lijepo, nisam znao da to hondaši rade. Po posljednji put nisam hondaš. Entuzijast sam, volim sve aute. Iritantno je to ponavljati stalno. Da imam para vozio bi chasera, već sam rekao. Pošpricao sam ono sve iza, stavio sam ukrasiće i hood razere. Znači razere za haubu, jer i ovako ove ukrase, vidite. Zato kaj mi je udaralo tu mi je udaralo čitavo vrijeme, znači motor kad bi zatvorio haubu. Sad bi trebao dobiti clearance sa par milimetara, pa... A izgleda sik, izgleda fora. Ja sam zadovoljan. Mislio sam pošpricat branik i lips, ali hladno je jako i boja, lak, baš i ne reagira najbolje na hladnoću, jel? Bilo je dosta toplo dok sam krenuo, pa sam uspio gepek cijeli, to jest ovo dolje pošpricat, ali sad je već prehladno. Ostalo je zamontirati LCA, znači lower control arms i otići napraviti auspuh. To bi mogao sutra dovršiti se sve te stvari. Uglavnom jebeno. Ja zadovoljan. Možda čak izbacim ovo kao video. Pa kao, možda ljudi žele vidjeti još, ne? Da, to će biti to za danas. Odjavljujem se. Ko je jebo je, ko je radio je. Sutra idem napraviti auspuh, prehladno je, da, kak sam rekao, za farbanje sad postalo. A ovi sa All for Honda, jebem ih u usta, da ih jebem. Naručio sam kod njih mrtvi auspuh, Bloks turn down 2,5 inča. Joj, nemamo ga. I ponude mi nešto 10, stavit ću video kaj sam ja naručio, a kaj su oni meni ponudili. Ako nemate, a rekli ste da imate, izvolite mi sad dati od Katjunda. O, taj je skuplji, not my problem. Trebali ste imati ono, idem dati napraviti auspuh. Zdravo, dobrodošli. Di ja radim stvari, osim kad ja danas neću raditi nikakve stvari, nego tu imamo hrpu inoksa i lonac i idemo to dati, sve povarit i montirat. Lik iz GLS-a vozi 250, dobar džir. Napravit ćemo ispuha koliko možemo, to je sve osim zadnjeg lonca, ne? Inače ide dobro u grad, auto super vozi. Idemo od ova auspuhara, znači posnimiti malo kako on to radi. Pa ovo je tak, ovo je smiješno. Ne, pa ovo će biti nebo i zemlja razlika. I u zvuku, a i realno ovo je kaj, fi, da, tu je 50, tu je 45, a vidim da je nadoštukano 50 puta su tu. Ha da, poluge. Dojde, ima jedno 5 mm, tak dojde najdalje. Pa to je okej. Ne smo svi više ići radi toga. A ovo će biti prenisko ovo. Ako je više od grane, onda okej. Zabio sam se u zid, branik je ostao na slijem, mislim ono, polio... Da, pa još stalno je snijeg na Sljemenu. Taj dan sam kupio novi branik. I jako mi je slaba baterija, ali da pokušam posnimiti kako napredujemo. Divota. Ovo će biti tako dobro. Uskoro ide prvo vužanje. Može ti ga upaliti. Da vidimo kako se čuje. Nije! Tih je. Da vidim. Malo je glasniji.
Zato sam i uzeo ovaj 450 lonac. Znači, za sad kak nemam zadnji lonac, ovdje je flanđa. Kasnije će se to ovak znači napravit će se cijev ovdje i tu će biti gore mali lonac, protočni. Ali za sad je ovak, kak mi nije još došao zadnji lonac, ali belem iće tu na ovu flanđu, isto će ići ovak na flanđu, izaći će i tu. Auto nije nešto pretjerano glasan, ovo je divota. To je to. Kultura. Sad idem doma staviti punit bateriju, jer je opet jebeno prazna. Idem do susjeda pofarbat branike, onda ću možda, vjerojatno snimiti kako ih montiram. A i gotovi su mi mantovi za spoiler, tako da bi mogao i to pokupiti, vidjet ćemo sad. Kažem još jednom, ko treba auspuh, dragi ljudi, izvolite ovdje doći. Ok, baterija relativno puna. Idem do Kikija po borer da mogu dovršiti postavljanje branika. Ne danas, ne! Daj ga stisni. A ja rađe ne bi. Tak da. Pa ću pokazat kako ćemo pričvrstiti branik. Fora je zgleda. Evo del solke jedna. Fokus. Del solkica. D16, Z6 unutra. Stalno se vozika tu da lik. Jeben je neki stari lik. Ne zna ni koji motor ima, samo zna kao pa dobro ide. Fora. Uglavnom, pokupio sam borer, pofarbio branike, bla bla. I sad ću objasniti, znači stavit ću ovo. Da više nikad u životu ne moram šarafit branike, nego samo dođem, stavim, skinem, radim kako hoću, ono, bez problema. Malo bolje će se to vidjeti kako to funkcionira jednom kad stavim na auto. Sad idem to namontirat na auto. Trebalo bi biti forica. Pojednostavit će mi život pun kurac. Znači, bio je mrak, bilo je zima, nisam ništa snimio dalje jučer. Još uvijek je zima, još uvijek je odvratno, pa idemo do Lera. Idem riješit čak donja stražnja ramena, idem riješit malo pošpricat to od ispod auto, ne? Kazan kaj ćeš radit, branik postaviti, tak to i onda ću pokazati kako se montira taj branik, ne? Mislim, nije neka nauka, traž borer i te šarafe za 50 kuna. On to raspika. Pogotovo ako nešto radiš oko auta često, skidaš branike, drkaš ovo ono, fakat je super, ima te quick release-eve ono. Ja sam malo uzeo ono rajserske flashi u neokromu ono, ali meni je to lijepo, znači ono. Kom nije lijepo, ne mora buraz, niko te ne tjera da staviš na auto. Kristijane Predojeviću, nitko te ne tjera da to staviš na svoju kupejku, prestani srati toliko. Javite se Kikiju, trebate karbonske dijelove. Ajte bok. Ramena skinuta. Ok. Sam sekundu. Ok, novo versus staro. Ovo su jeftina kineska ramena koja su fake Kang 2. Ovo su seleni na ovom ramenu. Ok, ovaj puknuti, ispucani, jadni, istrulili. Ali nije samo to problem. Ako proučite pomnije, ova dva ramena su ista. Netko je zguro dva lijeva ramena na desnu, na auto, na obje strane auta, jer trebalo bi biti ovak, ali onda uglavnom neko je stavio. Kakve stvari ću ja još sve otkriti dok radim na ovom auto, ovo je predivno. Uglavnom kad montiram ovo se javim. Još jednom možemo pogledati auspuh, ovo je sad ružno, dosta ružno. Jer tu neće biti ta cijev, tu će dalje ići inox, kak sam rekao, tu će biti zadnji lonac ispod. Ovdje su ovi Lightonsi koje već neko vrijeme želim, ono plastike preko njih, iskupilo se pun kurac govana i počeli se onak trolit. Ja bi to volio sve poskidati i staviti druge, ali to je sad puno vremena. Nije puno para, ali je puno vremena. Tako da, samo ćemo prešpricati Lightonge lijepo, da ne protrule i to je to, korozijice. Brzinski posnimamo šta sam napravio danas. Pošpricao sam sve, zabitomenirao, zabetonirao i fokus. Stavio ove Skunk 2 kurce, prešao sve sa drot kefom pičke materine, pošpricao u crno, jako je shiny, ovo je jako teško vidjeti sad jer je ovdje dosta mrak, ali izgleda fora. Roko, kak se tebi čini? Super mi se čini, jako se zadovoljan s ovom estetikom. A iza ovog, to sam htio reći, ono, tu sam stao jučer, ovo je ideja tih kuraca, znači iza ima taj nosač branika, on je ovdje više manje fiksan
I ovdje je još dodatno ono da ne visi, ne? Da ne visi, mislim malo ono klimavo, ali kao neće otpast branik, plus meni fora izgleda, samo morate bušiti auto ako to radite. Tako da pretpostavljam da će biti sigurno ljudi koji ne vole to, ali meni je to. Meni osobno je lijepo. Isto sam napravio i na prednjem braniku. Šta je, Bruno? Jel ima još neki 57. način da gubiš vrijeme, još malo dok kasniš sat vremena sa završetkom termina? Dakle, Evo ga. Tvrdo? koji probaj. Ovo je 2 dana kasnije. Znači to je ideja iza ovih kuraca, da se ne mora. Kaj se dogodilo još u međuvremenu? Kaj se dogodilo? Tetovirao sam se. Nisam snimio ništa, nažalost, ali je cura snimila. Idealan za snimit kik, ali će ga i dalje dobro snimiti. Nije najbolji kaj može biti za snimit, ne znam, full neke video. Me neko pitao, bolilo? Je, malo je bolilo nakon nekog vremena, fakat je sjebano mjesto, ali all in all, fakat je bilo prihvatljivo, nije bilo strašno. Došli su end plate-ovi i nosači za spoiler. Isuse Bože, to će biti ogroman wing. Da. To je Alen dizajnirao. To s munjom. Onak meni bilo malo bedasto iz prve, ali sad mi je priraslo srcu. Još sam montirao među vremenu i naprijed te nosačiće. Branik se trenutno drži samo na tome. On je koliko toliko je on pričvršćen. Sad ću ga pričvrstiti još ovdje ovak, ispod haube. I onda moram provjeriti kaj mi je sa vitekom, jer mi se vitek prestao paliti iz čista mira. Tako da idem te 2 stvarčice napraviti. To je u principu to. Dok mi ne dođu dijelovi sa All for Honda iz Nizozemske. Ne znam točno kako ću koncipirati opet ove vlogove, jer su jako sve nekonzistentno snimljeno. Jer sam, jebi ga, ne mrem sami snimati i pičke materine i raditi i tako to. Tako da eto, idem to sad malo raditi. Eto ga, branik se drži samo na quick release-ovima sad. Relativno je stabilan. Neće to nigdje, to je super. Mali rundown svega kaj sam za sad napravio na ekran. Promijenio sam branik, stavio sam lip. Promijenio sam granu, stavio sam ove neke ukrasne pizdarice. Još moram pofarbat dekal i to, ali fakat zima vani sad. Zadnja donja ramena, to sad tak izgleda. I kao to je više bilo estetika, ali actually su jako dobra ramena. Ne znam kaj sam još napravio. Hrput nekih sitnica koje se sad ne mogu sjetiti. Rajzere za hood, za haubu, pizdarice uglavnom. Kaj je još ostalo? Pofarbat dekl, stavit gevinde, složit auspuh iza do kraja. I moram staviti zimske felge i gume. Čekam da mi dođu, dao sam širit čelične, ali mi je to nekak lijepo ono. 185, 70 mi je zimski profil guma. I onda sam morao dati strečat, širit felge. Jer moraju se te gume srećati, inače su previsoke i grebu. Pa će to isto izgledati dosta dobro. Na 8 inča sam dao proširiti. Prestanite govoriti jota. Jot nije mjerna jedinica. Naporni ste s tim. To je krivo. Pofotkate Eficu i onda prebacite sve kaj sam snimio. I probati izeditirati nešto od toga.